Apa Bung Jole? Dapatnya belum? Coba peruntungan sore ini, Bang Henry. Mantap. Wah, lokasinya boy. Ini lokasi pelabuhan ikan. Apa Bung? Putus Bang. Ya Allah. Buntal tuh boy. Musuh ham tuh buntal. Semangat terus. Coba lagi. Siap. Nah, oleh. Menang. Nih guys. Cuman dikerutupnya wasa kita nih. Oh, teh. Mantap, oh, teh. Mana? Woi, kamu punya tuh. Woi, langsung tuh. Nah, tariknya tuh. Dap tuh. Tarik tuh. Oh mah, iwak mah tuh. Oh masih bisa tuh, masih bisa dimakan. Setelah guys. Amis, Bau guys. amis juga akhirnya. Amis juga. Bau Pak. Lagi noh. Guys. Oh, iwak apa teh? Iwak kotek. Bau lagi guys. Target kita belum dapat guys. Iya. Semangat terus bro. Jadi kawan. Siang umpannya. Sikat.
Oke. Ada. Wih, masih kerekam apa punya aku nih? Cek lagi kawal. Wah, Sama sama tuh. coy. Gak apa-apa. Spesialis baung. Wah tuh. Satu kumpul segitu baung dia tuh. Lagi kawal. Besar ini nih. Waduh. Lepas ke boy. Aduh, Pas bang. gak apa-apa. Beruntung. Siap. Buntal. Angkat boy. Wow, jackpot boy. Hadiah kamar ini boy. Dan kampret. Itu yang habis mata mancing. Emang gak ada carung ya? Wow. Terap. Oh ini. Yang wah. Kirain undang tadi. Rupanya sepupunya. Punya. Apa gerangan? Apa gerangan nih? Apa nih? Bu lumpur dong. Lumpur juga. Lumpur dulu. Hai. Ya Allah, alhamdulillah aja lah. Ja. Tarik lagi. Itu membeda ya di bawah tuh. Sedap nih. Kampung bau. Hah? Entah, belum ku cek lagi. Sedap tuh. Dapat lagi kawal.
Ya bro, apa yang terjadi? Gaung bro. Habis bro umpan. Bola mata Mancing habis bro. Bro, hasil bro. Ya ini hasilnya bro. Gaung bro. Nih ikan mas kita bro, belakang bro. Oh itu kah? Ya. Oh, itu. juga. Aduh. Iya. Itu buntalnya tuh. Eke, lain situlah. Apa nih? Dapat apa kita hari itu coy? Gak dapat apa-apa mas. Kita cuma dapatkan baung sama ikan mas. Apa tuh? Ikan buntal. Mas buntal. Iya. Buntal. Motek ya? Iya. Berarti apa? Kita nggak naik ya? Nggak naik sore ini mas. Tapi kayaknya sore ini memang keberuntungan kita nih kurang mas untuk di undang-undang galang. Nggak apa-apa lah. Iya. Ada percobaan apa pancing baru kan? Iya benar. Yang penting amis aja lah dulu. Ya pokoknya tetap pantengin terus channel Henry Channel, tetap salam amis. Betul.